Radio Samoa mo lau whaafungaanga i le nei aso. Ua whaalia le whanau noa tele le au nanga o leo le whaatupula ia o le numero tangata. Ua whanau la to wola i lungo awala mai taawale la vevea i to tono le na o se fulo aso. O se tūlanga ua matua i o la to sanga wha mausa li ma wha manatu mai ai tangata le tāua o le saunga le mui lungo awala. Ma le tatau ai o na ave ma le whae tete o taawale i ansu taitasi. I se pepo whamtalanga ma le mtanga luenga o leo na whaamaunia mai ai le taitai leo a siasi. Inspector Peter McKinney o le sui whaatono le au nanga leo i lungo awala. Talu mai lava le ansonga fua lo sumatasi o mati na moli mawina le mali liu o leo o atu le se funu malvalu o tangata. Whaamawina e se funu malfa la vea po accidents na tula i mai le na fua ai ia maliu. E o mai lava le neiva i aso e se funu malilua isi fo i o soi fua. Wa mau i lungo awala i totono New Zealand. Fatu satu le periota lava le nei i le tausango mawai. Ua whamawina foi i whanua no tele o leo i tūlanga o le to o tele o tangata. Ua whanau ola ona o ni whaalavilave sa le te tau lava o na tupu. Pe ana whaatua mawina pēr le foe ma le whae tete o tāwale i lungo awala. Tāwe makini ua tatau o na tangai ma te toa tangata i le tūlanga ua iai le maua lunga tele o le numero o whaalavilave o te tupu. Ma le whaatupula ia o e ua whanau soifua. I whamaumaunga le au nanga e whapea mai le se fulu ono o maliu sa whanau ola ono o whaalavilave na tūla i mai lungo o wala e o atu le se lau kilomita le tūla le sao whaatūlanga ina e anga i aita vale. Ma o i tū wala fo ia e leo i aini pui nga whaatūlanga ina mo ta vale whewai. Oto ina mai ai nei le whautuanga le au nanga o leo mo tangata whemalanga ai o ave ta avale ina ia whae te lava le whewai ai lungo o wala. Ai mai se lava o awala o loo mawalunga kilomita le sao whaatūlanga ina mo whewa inga. Whailo fo ia leo e leo alo lava le au nanga ma le whaatino ai o la tau ngā luenga māta i tū. Ai mai se o le whaamalo si o le tūla fono i ave ta avale uma e le sa avali ai inga m tūla fono o whaatūlanga ina i lunga o awala. Ua whamanino mai le ofiso whemalanga inga, le whaamae a ino le ngā luenga, o le tīpoti ai o le tangata muli o e na soli tūla fono i totono New Zealand. O se tasi o ngā luenga na whaipa angai le ofiso whai ngā malanga, o le ofiso tiute ma le au nanga o leo. O se ngā luenga tele le nei le au nanga o pui ngā le atunu na whaatino e o atu lava le tau sanga o whaatau te mai. I tala ango le nei mata upo e whaapea o loa a fia ai le vaenga tele o ta o le International Syndicate. Na o lātou tau mawhai au mai whaana nai to tono Aotearoa New Zealand o whala au whaasai no le aisa o le cocaine. E o atu lava i le 2 miliona tala New Zealand lona tau au whai. Whamawino ia aisa na au mai whaana nā mai to tono se vaa lau pusa o loa te tele po containers. E to a whani tangata ese po o nisi mai atu nui whafo. Na sai matawhia whaapango tae leo i tauranga i le masino o ke topo o tau sanga lua o tas fitu. Ma na whaasala mulmuliane i le tau sanga lua o. Ai reporti ma le ofiso whemalanga inga na whaamaunia ai le tīpoti o le lasi o tangata na mōlia ma whalpuipui. O se tangata Croatia ma ua tīpoti ono o ona fianga le son ngā tūla fono whaavau malo. O le tufa ina ma le au mai whaana nā leo o whala au whaasaina matupe palpala e tutono New Zealand. Whaalia le whaatono le vaenga o le compliance o se mta upu whainga tā tele lea. Ona o le tele o paanga mai whafo na o la tō ngā lue whaatasi, pēnā o fia i le ne ngā luenga, whapea foi o tū ai ngā tū la fono, ai ātunu ese. Ai lei whapea o na whaavai ai le tau mawhai na ia whai uina ma le manuia o le ne ngā luenga tele. Ai maiso le tau no o ma le manuia o i la tō wā fia, i lau fono o la tō autunu. E peo na iai le li Croatia, le na mulimuli atu nei. Ta ue leisi to atolu na afia whaatasi o le to alua o ni au setalia, ma leisi o tangata nuu e mai Serbia. Na tīpoti uma ina ua maea o na tuli o lātou whaasalanga, i le masino Januari lo olo tolu, o le masino September tau sanga lua olo wha, ma le masino November tau sanga lua olo lima. Whamawino le nemata upu a vea ma se ata whaariali o le ngaluenga whai pea a au nanga ese New Zealand, ina ia tau fia le ofi mai to tono o whala au whaasaina, i le atu nuu. I tala i talongo ua maua lava noa le aua lii e lalo le luas futoro tau sanga le mātutua
Ole Black Sox a New Zealand, ili vaenga wata o le Super Round, ili ta amiru sanga le ipo le laulangi, ili ta alonga le softball, ili nei tau sanga. Na mawhaia na whamawina le avanoa New Zealand, ina wa manu malo le la ta alonga male au a Czechia, i ai e valu, ili vaenga mulmuli o ta alonga aloa i o le ta amiru sanga. O se ta amiru sanga o mulmawina ile o mai whaatasi o nisi o tamata a alo, wa whamawina le mawae o la tau tau mawhainga le laulangi, o nisi ua iai totono po kalami o au maululunga o la ato wa tunu. Whaila le malosi o New Zealand, whaatasi ai ma awa Japani, whaapea Argentina, le lato vaenga o le Group A. Na amata whaasolo mai le ipo le laulangi me le aso luasfulima o Aparila, ma o loo whaatino pea se ia o atu i le aso tolu o me. I tala mulmuli, o le aso ngafolu mana i nei o whaamaunia o le a whaatino ai se whaatasinga. Ma fesila fa iaile ma malu o tangata nu Samoa, ma le konsulo o Samoa i New Zealand nei, le afionga i a awhemata parusa lue wha apo le lua. O wha amanino le tatala ai o le avano mo sui o e kalesia, ma aftanga, o wha la tonga ma so se Samoa e fi awai. O le nei foi wha atasingo le awai ai ma sui o le Auckland Council, e tala no ina nisi o wha amanuianga mo le tu malo. O lo ta ua foi le tu ina ai o se talo sanga, o se nofanga mo tangata Pasifika e fausia i le tu malo o Manurewa. O lea whanatanga lea whaatino i Manurewa Sports Centre le Mount Fort Park, tasi walu o Weymouth Road i Manurewa, mai le tu lai se fuluanga i le se fulmalelua le Aoauli. O le a whaataunu i nai fo i le whanatanga a le whaliu le la, mo tua a sina, le mai ai o lea whanatanga i le nofanga lava e tasi, mai le se fululuanga i atu le lua le Aoauli, o le aso lava lea e tasi. Tato telefona mo whainu tu whaata siela o Radio Samoa mo lau whaafunga anga le nei tu lau le aso, whaafitai whaafunga mai, tō whaasoifua. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Se mai o te au o te paatali atu o te paatali se e sau e mamao lo malo ainga awane e whangalo mai ita o te moe I le po o te moe miti o kolinga alofa ia te oe marofa a moe moe te piwa tau whaatonu Tau tino atu pea Tino pinga mena ele ai se ao mana roma Alu malo ma pau pau Mea le lalo langele tu mau O ti panga tua wina aue vanga we se mala O mea o iai se pao sisi Pa apuna ai siso nga uniti O moe I le ume po alunga I se pulua we te musu Alofa ia te oe malofa a moe moe Te piwe tau wha tonu oe Tau lelea tau tino atu pea O tini pinga mena ele se ao mana loma Nopo I le tumatuma Matata lau kitara Pa solo la uva aianga I le basa To mai nei o wanga O vai vai ai le nganga Oi, oi
tumuma Matata lau kitara Pasolo lau paayanga ile basa Tomai nei o wanga O vai vai ai le nganga Oi oi la Samoa Oi oi la Samoa Samoa ele ngalo e apea Topa mai pele ole Aoauli O lau ile basta ole ali e pule i meleke Ne ingalo mai Samoa Si o ta ele ele Ai mana tua mai Le au pasese Oh, I never will forget you Samoa e ngaloa tu Oh, I never will forget you Samoa e ngaloa tu Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Vai ima sai pa pe o se pomu Le la mai loa ole tama Se faala i titi se nai au mama Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami Ese papasa ole masangi ai usi o kwale masangi se kila vale no lola acho ole na ona tu fo ya le na ni fa fe aku ile mekto Luau ulo pe luau pipi E pule lama o ina sikaili Luau mamo e file mu Koko sel si usi unge ike iwa feu Ele ayo se masa lo salo Le palu sa mi lava e inga ile kalo Wasiki ole mea ato Waka angulu fo I male Samoa Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami What a feel If I tali tali Se palu sami Se pa mai le langi Fai ka koloko auto e ole atu ilo utama Sio watu nuku bele o Samoa Wala ko boka mama ma I utanga Kaila au ale au sai Koe fa se no mai ole mea mole Ka mea ai fa Samoa Se moa tunu pa umiki na se sumo fa Ko mori se talo tao ma se palu Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami Tale lava Ai mea ai papalangi
say pa mai le langi La fai le ka be ai. Se calo cao se chi deve vedere sapa mai i bei o se me le po se o se ma se vai sa ma fa ma to le ma sa lo sa e pa lo sa mi ngai ni o sa lo ai so le lo ma fa o sa ni ma le me si ai ka ko sa via ai i se pa lo sa mi se via ai i se pa lo sa mi All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokolu amo. Le Chamber of One Chile Radio Samoa le divang o le Aoauli le se antia se fulu ma le valu mi tu te ne le tu lai lua vi fo le nganga toe fa talo fa toe la mai mo ma fa funganga le divang o le Aoauli le la so fo wele a so mo mo le di masino manti lua fe lua ono ma lo le sui fu mruia ma le langi ma bai lo tu pa ia ma lo o tu balu mo mo na moli le fa ma no fa tangi se tu tua le vtalenga ya titia pe ora yele to ma tanga mai le down na lila se yo me foi stimule ma wantu le uta to ma tai le dinga ngola woli se o le foi le tu lai fa e le afie videl pol kala mene o le woli ma Fofogamua mo mo fa talo fa o una pa ya le tua o lo to swina li po o lola so se fanta fa to lo kala va tono di sila ma tu ma no le talo ma lo foi le tapena ilana upo fola awalo na do il fa ngo le vai aso tar sia lo mruia le soifua fa le tino e silsiliai la le nganga pa ma sani ya le tanto wala leo tambam tida ma tua tu mele buli panga tono bo tambalawa di si fo dai asi sia tu mo tanga singa semero fanga o lo to sia i lo to soifua ba no loina wa mai o lua wa mai o mai o to ile nei fo i vai ngola woli wa inu tanto fala au fa mai kolu ya kango ingu le lua pe ele la vai ingu fala ele fa mai fa kango ingu le ngo ngasi akile ka ko la malo se le no mai le ya woli nga wenga tutu ma fa lo filima ta si o le wa mo sino fa singa malo si fa wa twai nga wenga se yo le fia na de yo no to mi fo stem on tu wale wa onga alefanda wi o ba pu fo ile o lo wala usu le tai o tapena le lanto wa lunch ma le toi piki na mai ila woli le tai tu wa ia la tu wa onga ma do tu wa ile wa onga umale fa ia la to free lunches ya ini siwa onga dai mo le free lunch o le tele wa onga ka penga ko la wala o lunch le fan faila wa misi le tapedanga lo no winga ole aka ko alu kama file le mole ya ila onga ko fa ma onga mai fale pe fa ko ai mai fale ela faila la le ma tu le wa ngai el koris wa fa ngai faila wo file le ila onga se amayaska ona fa na wich ma wasinga apu ma wa ko ai masinga sandwich wala va matuto na molanga yantu leila onga masina fangu vai alu mai oila onga la foi bamba pa oila o pa foi le se fangu vai la wantu mai il fali le ole tulanga nai pio de ile de vai ngola woli Samoa ile so lo fanga solo ai le finga pa lo taletit ale tu ma lo fa pa lo talea o vai mango tol pe una lausi le fiele ile pa ma le malu foi le tanto tru
o le a tali fo i le tātou wā polokalame ma le tautua le Radio Samoa le rivaenga o le Aoauli le unga o whainga pālota po ai le sui leo le a pale mai i le tofi o le tumalo o vai maunga numero tolu. E le maitawantu i le rivaenga o le Aoauli o le sui tau vā e pe ona e silsila mai ai o le fionga ia lautimu ia wele se va ai ia ma le fionga na il komisina o le ofisa o whainga pālota le fionga ia tole fo tuia felolo John Stanley ia o se tasina o sui tau va e toa wha sui tau va ia o le tumalo wha pālota lea o vai maunga tolu o le isi sui tau va o le fionga ia pua alanta mai tu puola filemoni e pe ona e sila mai ai le rivaenga le Aoauli o le ana tulai mai o ia pe tamo e mai o ia o se sui tuto tasi o le tonu aila le i o sui tuto tasi mo le whainga palo tala i titile avai monga numero tolu whaatasi ai ma le fionga e le sa avema ministau tupe ia le foto a mai anei ona e sila ati le fionga ia lautimu ia na welese va ai o le isi tātou sui tau vā o le sui lea na manu malo mai e le whainga pālo te tele ala tātou o taro o i le tausanga o tōra i atu le fionga i antai o li seu fiti ai masu e pei ona tamo e mai eilea i le tausanga i lalo o le tanga vaipo le fua ala vaenga whai le JPP ia Antonio leo toi pōmale le tūlanga e pione yeilo na wha ma vai alo ia i na ua mai a leon whilo i antu le fionga le ni pār mia ia ma le vaenga whai fo le wha tutua le tua samo o tasi a toa i foi ia ma lona wha se tua ngalu ia ai anga i antu lea i lona i tū malo e wha pelea o na wha talanoina ia lona fia a wai antu le vaenga whai le fast ia o lea lana mai o na whaia ia ma sa moli foi o ia e lona i tūma lomalona ainga e le vaenga whai. Ia o lea laua tomo e mai nei ia tai o li seu e le tanga vaina a le whaatotua i le tua sambo o tasi e le whainga pāno tala i titi i le so. Ia ma le sui tau vā lona wha. O le sui tau vā lea le vaenga whai e le HRPP o le fionga ia tuua ma li i tupuola fo mai sa polu. E peo nei silsilantu iai lea ma le fionga i le likom sinana o le ofisa o whainga pālota. Ia, e pei ona e whaafungama i le rivaenga o le Aoauli, o le tau le tolu i Samoa e pei o le masidia i le unga o mene i o whainga pālota. Ia, o le teminai a mataiona a vantu i tutonu i a tātou whaamaunga. Ia, o le teimi fo le dao le a matauna whaapopoai. Ia, le hau whainga o pālota pai mala whai. Ia, manatua, e whai asto tele o le i tumalo whaapālota. O vai maunga tot ia ai le se me o le e popole ai o le ama fai ona e silsila ia ma e fa fonga mai fo i tau manga uma o le ai le tātou fa maunga o le unga le o whainga pālota e pe ona fa ngā solo i le so ia e le kantala i lea i eini si o tātou polokalame fo i lele ia po i unga fo i o fa msidonga ia po tau manga o fa msidonga e pe ona tu ua mai ele ile aso nafi le na tātou talanoai ma le whianga ia lilo mai ava mai na vai sa tengi o le so ia tonu le ama o mai elo na vanoa e wha talanoa ai ni unga ia mani tau na manga fo o nisi o mata au pusa la walunga lea i le wha msidonga i Samoa i le so o nisi la na vaenga i au o na e si le fia ia e pe ona iai le rea Aoauli o le aso for waile o le aso momuoni o le masina lona lima o le ni tausanga le masino me le masino le soundina le veis fo ja tono na wa live on the tap in le 2 pound ma ja wa fo le soundina le da veis fo e lona susa Ata e satani ile au mua funtasi umaloa ole palo tati ai mai lato fa fa ele au sita fa sa o le palo ta fa ato aso so mai be ato le fai se palo ta sa ma se fu vai di mai fa to sinai ta wa e mani a tele yaso i fai na palo
ai oi mai le toi sa te leo mai ya ya koko akua e tino mai ya e sa komiti ya ai masi ai parota ya fale mai waso foi fa bene e malo ai con le talo le lei e le manao i le faia ina e manao lava e tu sono te e lau mai lo parota e lima e si ai si toia ina susuno la malona fale toia ti male lau tu malona aina tu bia na winga le anga ba ai le tu alai e si e si Mana ve mi siluki su ai le divang ole Aouli e se le mena palo tai e se le mele pa ki ai io ai wa makwala lai e masi sui tauva e wa mana va tu le me ko le ka vale mga ba ko le me fa ka we le me ai ya le foi ko kangi mai le pilia o nga mai si mau ya ka lo si la ile o fa ye le divang tai wala tausanga ja le le van tano van to ya fa wi na tan ye lumala inga o tarale ma to mai le divang ole Aouli Sina leo e langa to foi leo witness mapusua male a inga va tele ba to mai DJ Big K era como Mikale ma to mai le divang ole Aouli ciao cheve la como passa lo passa leva na dai mo ma nai dai Australia ma lo li fe ma lo le on sa e langa to leo Richo Sifa male a inga le ma to mai dai Point England e Glen ina si le divang ole Aouli ba lo la via to ya le ono sa I ma le fa ma lo si fo inga wenga e pe ona tofia yai ole tai Aouli ya po le valuang ole po ona po I Samoa ole foto asi tia I lunga le tau le pensini Samoa talu mai ya le aso lus fulu ma le vanu le ole masina o February le safa pelea ona amatali ai le taua pe no sfa ai e Amerika ya le antunu o Iran ya ma fa pelea no so soni tuai ma isala elu ya mai la vala I le nata e o mai I le so o le fatua si tiele I lunga o le tau le ping singi ma le kiso ma le kalsini Samoa ya o le talala e pe ona ta wo mai o lo fa pe mai ya o le si tanga e pe tusa le ma le tala fa tas ile fuantu le yai mai le lita o le kiso le sa yai tolu ta la ma le iva seni anga ile fanta la lima su seni le wa yai ile temine I Samoa o le pensingi ya wan wantu nei le tolu ta la lima tasi mai le luanta la valurima le sa yai ya ma le kalasingi ua kaunga ka ko le kalasingi ri ngai lo le ka wo le pensingi Samoa o le kalasingi le sa yai Samoa e luanta la fitus fulseni Bei tai la si tanga I le so o le wasi tia tuai I le fata la male lima sen o te le mai lo ye pola le tulanga wale nga kaunga kurkarsing ya ngai lo le pingsing ele lo wala au Samoa pola le mafuanga ai o le talala o kaunga kurkarsing ngai lo le pingsing I Samoa longo wing fa yo nei te mafuta mai Samoa I lunga le tasi ono tasi mal tasi famo ale radio Samoa ya awe ki po o foi ki so nga komuke o ngai kaunga kurkarsingi ngai lol pengsi
ia wa ma tau ye nei New Zealand ka ngo fa li foi le fa ka la ko ka la mon kupu ia nga masalo wa e ka ngo mai li ma ka la mon kupu sa mo be wala tala ta foi le ono tala ia ona ka ko wo foi la ia le me foi le minimum wage ia pol tongi ma wala ia ole nga ia wo fa ia la stang ta si tang ile nei vai tang ia ele sa ko o sa mai o atu ma ole sa palai mai o I leva e ngā le lano langi a lan tau ping singi marakiso. Ia na wun tau whai alu mai lunga le tau. O lono ui. Na paule me tātou te wha moi moi iai. O le vaveo na uma o le tau. A la fo e whai mai a le moli mauma tala le au popoto. Pe uma nei, pe uma nā nei, pe uma tai au le tau. Masano e koi kikia uma kau sangarangi. Ia o kākou polonga I le tau ngata. O le tau o le soa u lea o lo ngau sia mai ai. Ia le ping singi, o le kiso, o le kalasingi, a toa I foi. Ia ma le ping singi leo va lele. Le wa kiri inga kaunga kāre ka ua va whainga malanga. I so sen tunu o le lalangi. Ia maua wha I titi ai foi. Ma whainga malanga I le tele o tunu e nisi o kampani o va lele. Ia onga ulwa taunga ta. I le va pela a kaunga kāle ping singi va lele. Ia ngā kongiale ngā or kampani va lele leo lako ping singi. E le ia pasi mai fo I e antato. Le e fe mahalanga. Se isi vai ngor kong ka ngā pingsing. Ia am te vai atu. Sole le imas fai ki o le fe mahalanga I o kā kousoli. Ke le o kā koko pēha. Ia mahaloa I antato. Talavantu I le tu fini ia kine se Marina male ainga. I dai utai Amerika fa pefoi. Ia lo fama I seia tui loma. Ia mahaloa la wala fai o le fai. Toi lusfulu lima. Malafa minuto ntale o le tula e tolu. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o mana onga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua lua lua, lima wha valu, o valu se lau, lua lua lua, lima wha valu. Afia maua sosa, Omega ka, Iana lowi ngoa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua se lau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisi le Omega ka. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Se nga uka amilo I au kilangi. Mo koe foi mai lava I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta avale ma pa utau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Radio Samoa. Tasi limai tu. Amo. Te peni pese mai fea a ia malama o lei ano foi le moana o lei a fai anga tau a sai le tai papa o le tua masanga o lei a lava o le ngatai fale Taele lava ile taifana tautai ai lava sama afe olei a lava ole ngatai fale taele lava ile taifana tautai ai lava sama afe
mawhanau Neiti o le toia ina pepo apatita oto Ilo nalo sa tausini o amanu malo Ile toa lona loto O le toa malosi e pule alona loto O le toa lea daia ia le holo Le semio e lona loto Ua matua le foanga Samoa ua na o e lava I lalulangi tele o whanga tama Tua whale I le papa, uma whale le moana E uina e matiba, ai tau ma whai lava O pua le tatunu o si mea mangu mangu e maua while mu Tauina ia hui masao le whamo e more malasini au tu Au alo ala whaiva I whanga tama Tauina ia manuia u maula asana Maula umalava Aua teu ia mateu A ia whai a mawhai O mamana Aua e te whaavai vai A ia mana Samoa Lau tapua inga Me ona talonu atuna mawhatai lo lalo whaiva O se whaiva tapua ia Le mea moni e o e manuia Tauina ia e mana toa lo atunu Pele male tapua inga Ia poro tino a e mana malama o mata O mamana Ia tafe toto ala Manuia o la asama Tauina ia e mana toa loa tātua mai Ia whamuamua Samoa e o le tama Sani o tamana o matua Tuile atua Awane I o tā whamoe moe I le malosi Mana tua au au na lea tua loa puno mai Tatalo mo so taui Yanga sufe filongi o le riva hango la wuli mole mole toi ma tua ma wata vale piki le fana wa o ngai se taimi e le o toi ma ba o la o toi sfulu tolu o la fa bidu tona ta le o le tula e tolu I le rifo I va hango la wuli tal tolu a ratu tato wa tala mai le Pasifika ma le la langi pe o ta pe mai el fal tua na ya Miriama ala la toa pomare e mo te breiva talavantu le fionga talvasa masi tamua Ja, o le mau tawai dai le Port of Auckland, po le tātou wafu, le eitai o I le city. Yo, ia se si pau waku le sami, masi. Ja, o le waka ko yel vai ungo le veiaso. So, tasi Maureen to Fele, West Valley, Utah, America. Tail mau tawai le rivai o le aso. Before ia miu a mosa, male a inga malo, la wale whai o le whaiva, malo fo I le tawa tai.
e tiu te mga luenga e pe o ngā pāti ai lo tau pa ia ma lo o tau mamalu. O lewa i eile tātou whalepāno tamua mua lewa o vai atu. O lewa sau ilunga le timile rei. O lea lala tātou wanga i atu e tu i natu. Mō lo sila fia. O le tātou whainga pālota lea. Whainga pālota lai titi e lai tu malo wha pālota o vai mango tolu. O lewa taunu mai ia le whalepālota lea o le... e kalesia me tisi le fionga leo whaato ia i le silsila antula i le malu le anturu o lo o tūlanga mua ma iei le fionga ia lauti mu ia wile se va ai sui tau vā tūto tasi o ana pālo tana maua i se lau se fulu ma le lima tasi lima tūlanga lua atu iei ia le isi tūlanga lua atu iei ia le fionga ia tai o li seu fiti ai masu o le whaatu tue le tōsa mo o tasi ana pālo tana maua e lima se fulu ma le valu lima valu tūlanga tolu tua mali i tupuola o le i JPP i ana pālo tana maua e wha se fulu ma le fitu fitu ia ma le fionga ia puala tamai tupuola filemoni sui tau vātu tō tasi o ana pālo tana maua e se fulu ma le tolu o le tātou whale pālo ta mua lalda o le watanu mai le tātou ofisa i le nei vaenga o le Aoauli ia awala vai e le ongu pui ali o le tātou tō ia se teimi o na wha mauti dau antu le pe fia le wha inga o tātou whale pālo ta anto umalava i le tū i tū malo wha pālo ta leo vai maunga tolu ia awala vale dofu si le fia le tātou tō o le teimi ala i sa wai tonu ia le tātou whai unga o le ama whai whai leo na tū i tātou mole si le fia e lo taupa ia malo o tau mamalu.
DJ Noiseman, DJ Daveman tō whanga meke ma le pesena o saka mali e o lau whasipovi le ni vahengo lau. E se fulu ma le tasi leo whainga o tātou no whanga e whaiai pālota e pe o le silsila mai ma e whakamai le ni vahengo lau. Aoauli, whainga pālota le titilea le tumalo wha pālota o vai maunga tolu. O le no whanga o le whakasā i le whianga o Māngiangi, o le no whanga o le kalisia so fitu i le whianga lava o Māngiangi. O le whianga o whaatoia o le kalisia me totisi e pe o na sa e whafunga mai ai i le tātou i unga mua na le na o tō lau i nātu. I le whianga o leo ne Assembly of God. O le whianga o matau tutai o le no whanga o le whakasā. Matau tuta o le no whanga foi o le whakasā. O le whianga o tanu ngā manono o le mauta o le whakasā. O le whianga o papauta o le Shrosh Hall. Ia po le no whanga lea o le whai aisu suenga foi le whaasai nisi. Le tātou matanga alwenga lea le malo. O le whianga o Wailima o le mauta o le whakasā. O le whianga o Vauala o le mauta o le whakasā. Ia ma le whianga lea o malo lo le lei. O le no whanga o le ekalesia katoliko. Fale e pālota whaasavali. O le fale pālota lea whaasavali. Ia mo upolu e nai le no whanga o le tātou fale mai le yulum tua. Ia le nganta i le nā o le no whanga o mapu i whanga lele. Ia e pei o na iai ia leo nanga lea Carmelite Sisters. Fale pālota whaapitoa mo le motele i sala whai o le ofisa o tina matamaitai lea fio anga lea o sa le lolonga. O tātou fale pālota mua ia o le sa whai e nai lea so lulu o le neiveas o le no fuanga leo le kalesia e whakasā e tānu ngā nono. Ia o le tūlanga nai pe o le iaian tātou fale pālotana ia mo le sila fia e le tātou tano. O le tuminei o leo tonu mai le isia tātou i unga lea o le whainga pālota o le tātou i unga mai i le no whanga lea o le e whakasā i matau tutai. I le maita wantu le unga o tātou pālota i le rei Aoauli i o le fwoi e mua mai luma le sā o le whionga ia lauti mo ia wele se wala a wā ai. I ana pālota e fitu se fulu male ono, fitu ono. O le whionga ia tai o li seu fiti ai masu o le fast e fa se fulu male fa. O puala tamai tu puola filemoni lus fulu male valu, lua valu. E male suia le chapi pi ia tu ua mali tu puola fo mai sa polu e lua se fulu male tasi, lua tasi. Ia pe ono whai atu stemi o sola. O le teimi lewa le maua mai ia tātou i unga o whainga pālota. Ia o le teimi fwoi nao leo le atu i rātu wai. Ia mō le sila fiele pa ia mala malo le tātou. Taro, ai wha malo atu matua i wha tala whātu. I le neivāeng o le Aoauli pe a wheo lewa tua i mafuta mai le tātou tautua. A le radio Samoa mai au ki lani New Zealand. A wāla vale longa pui ali o loutou pa ia malo tau malu. Tālu si o le rautou nuu ia le pa ia i mātua. Ya bawa tawale fo i le nanga i antu e piki le whana wa au ngai no whanga e manu pui pui ai le paka o lau ka avan. Whai mali. Tasi pai pai ala, ai lua ia fia.
Tala falava malo le soifua o se mai le whaafonga I tala forward le radio Samoa. O wha le fia o le whairautusa le puipuinga Amerika o Pete Hexeth I e te le taua I Iran ina ua whaia sa whairua inga tau le kongresi le so. Whai mai le CNN na sauno ai Hexeth ma upuia le au whaitu la fono po lawmakers te le taua. Wa ia tā ua o I rātou lava o ni fili. O le urua I whairua inga le ua whaia ai sana whaamtaranga talua na amanta le taua, ma ua whaia tonu I se taimi o loo sa idi ai le wharepae se vai ngā tupe pe ama le tasi tesi ma le 5 tiliona mo le tala whaatau le tupe mo le vaenga o le puipuinga. Sa ripoti atu ana nafi I tala fau le whaatara noina e Trump malana au, o le mata upo e whaatatau le poloka I le Strait of Hormuz, moni nai masina pe a whaia mana umia. Whairoa le CNN e ono maua e Pakistani le whai ungar vaso nei, se isi whetuna ingo fuafuanga mai a Iran, ina ua mai a whautuaina e Trump Iran, wa te tau o nā ata mamai wa veloa. O li putia fo isa whaatara noa e Trump ma Putin le marienga, o le tau fio whetawinga o lo iei nei ma Iran, I se tara noa ngai le telefoni. I le panona whai mai Israel o lo sori lava e le Hezbollah a ieinga o le tau fio whetawinga ma ua whaawa waipea o nau lātou to e tali atu iai I au swainga. I lona tona, e to ruane li Israel na uspa ia I le au tea I se whae tui mātua lona tona, I le vai o sanei, ma ua whaamatala e leo mai lea whae tu o se whaalawelawe tau whaatupu whaalawelawe, a terrorist incident, wa tiri rui tau ina I le community o tangata Utaia I le ai tu o le atunuu. Whai mai le CNN e fast 5 tau sanga o le ri ina tau mawhai e tatui se leo se turou, ma sapu e ina ona o le masarumia I le tau mawhai e fasioti se tangata. Whai mai... Ma lura soifua whātar whātu I telefon le radio Samoa le nei aspareile. O se pese se inga I le vau Amerika masia mani ua o atu nei I se isi tūlanga I le vai sa nei, ina ua whaia se whaamata ua Trump o le a ave se mai vanga awa Amerika mai lea atunuu, ma fua mai la vai le pese se inga ma le tūlanga ua tūra I mai Iran. Whai mai ripote le CNN ro mata I tū nei Amerika mai loilo, le ono whaititia mai o le numera o ana fita I si amani, mō se te mea reo tue mamau. O le so whairoa I Trump o le tūranga whaidea le awhaia I a Spain ma Italia, a waile I longa lava no fisoso nia ne le mata upu lea I le taua I Iran. Mai lava le amatanga o le taua, e le Italia ina le rei lava si amani ngā yoinga a Amerika na whaatinoina. Whairoa e siria I le tolu sfuru ono afe vai ngā awa Amerika o lo iai si amani, ma le siria I le se fururua afe o lo wha mautu I Italia ma Spain. Watua ia le presidente o Ukraine o Volodymyr Zelensky le atunu o Israelu I lo lātou whaatangaina o le lauina o grains o le wheat e ngauia e Lucia I o lātou wafu. Ma ua whairoa nei Zelensky e ono tuuina ni sā e a awhia I le lauina o ne Utah. O ia rapta inga Zelensky ua tangi ai le whaatitereina o le vā wa iai I atunu ui e rua e maisena o taunu watu se vaa ingoa o le panometers I o ngā sami o Israelu I le Haifa Bay. Pa mai Ukraine o le vaa lea o lo ave na ne Utah o le wheat na ngao ia mai e Rusia mai territorio Ukraine. E manatu Zelensky o le whaatau o oloanga oi I se pisinisi o se ngā yoinga ieinio na awhianga I le tūla whono, mai le o ni pisinisi whaatūla whono ina ia tūlanga. O tari ane le minista o le vai pafo Israel o Gideon Saar, ma tua ia Ukraine e le aimani whaamaoninga o tu inatu e Ukraine, e whaamaoni ai o le grain o lo o pisai na ngau ia. Taru mai lava na amata le taua Ukraine sa mai tawina ai le whaawau pea o le lele leo so o tanga o atunu nei e lua ina o tatala pea Israelu a wala mo Kiev ma Moscow a e whaititia pesosoani tau militeri mo Ukraine. O le malanga taru ai nei a Zelensky na ia Asiai i Saudi Arabia, o le UAE, Qatar ma Jordan a ele ia fea Israelu. I au taria wa amata lele lei fo I nei masina fo I le whaalongo ina o li poti ma le Northern Territory e winga I se tene titi na ave whaamalosia ma whasiotia.
Ta ua le Nine News i le so o le li o lo masalumia le nei whaalawalawe na wha o lima iei nisi e taunu watu leo ua matapongia. O Jefferson Lewis e fast food fitu tausanga na poeina leo ma ave atu le wharamai Alice Springs na lipotia na whaatalitali nei se kulupu tele o tangata na taro sangane i leo e whaamatu watu lea alii e whengai ma le community. O li poti la tamai wa whaeroa ai wa ave ane nei i Darwin se i tau whaafire mu wai le mata upu. A se mata upu na manunu ai manisi tangata e au fiei ma leo ina uoso whaiane tangata sa tumu wai lea whae tu le tupu ai le whalamelawe. Whaeroa i le ripoti o le anga iane le Aoauli na nafi na mawai e leo le Northern Territory le tino mariwa si teine titi pe ama le 5 tausanga o Kumanjai Little Baby sa tausa i dia mai le whae unga le mai aso. O lo whanga soro nei so e suenga i le nei whalamelawe. O le so lea te tawana tu ina ne ai se whaai unga le whaamsinonga o apiria lea te soromona e wha te tau le mata upu pe uala ngā te tau loa o na wala awe le ri i pāle mia o Jeremiah Manele le pāle mene mafafonga ina le mata upu e wha te tau i se lafo o le le whaatuatua ina whaasanga i a te ia. O le masina na tenei na amatai le mata upule nei e peo na tulituli roa pea tarafou ina wanga i esa se vanga tele o whaipule ma minister mai le itua le pāle mia manga i atu i le itua ngai. Whaeroa e leo le tanu olo o lato mata i tuwina le tūlanga tau le puipuinga i le whaamsinonga mawalunga a o tādi ai le whaaiunga i le so. Wa mai a whaeroa le pāle mia le autu stala o le a whaatuma wina pea lona whaalo longia o le whaaiunga mai le whaamsinonga ma lona tūto atasi tu salawa po o le a tonu le tūlanga o le ai. O tala nā le Radio Samoa mo lau whaafonga mai nei fo i aspiraile mai le lalonangi ma le Pasifika se i au ria tufo i le vai aso fōu mo seisi whaupoponga. A ia manuia tere le whaaiunga le vai aso whaasoi fuia. Malo atu i le rivango le Aoauli le mai momo le whaafunganga fo i le tātou. Tunu o whenga iei, mga le wenga tūta ma whaiva alo whilimba e meise le wale pikina o le whanawa. O ngā malo le o le sai malo foi ea le tawa tai. E mo te minei o le wenga nei le tātou tala o le tau mo le soma le whaiunga o le rive aso mo au ki lani ma Samoa e pe ora wina mai lea e le ofisa o le va ai tau. Mo le whanawa o ngā tala puto mai tio a mai au tau e a mai lea o ngā le rea so sa e a o ngā po le dasa e no fo le whale le leifa mau le le fuspau tono le tawale tono le ainga sui a lava o ngā ave le whale ta ioe le potuna i el tanga mea a warke ua i kongorau ako ia pe momongo i lalo lo moenga e o atu ele vai asfou ia o le ngā lava e ka i lalo lo moenga i lau iau o fua onga ioe ia ngā o lo lele aso ka fua e kango kuiai ua makua mangongi whale e kongua ka ko o fua onga rita maiti e ale nei vai no uspa tono le tawale o le vai mo le somo au kilani e ma tele ina langi le lei le tau se vanga dai nei a o le Aoauli so vili ang mai le somo ili tu i saute i sasai o le mawhanawhana mo au kilani le nei aso wharai e se fulu ma le valu tikari o le malulu i le poa na nei e iwa tikari e le whamu mo la ngoto le la i le toe lusu tolu miliu tele i tu la e ono e le fiafiana nei o le vainga mo le aso a tai au whamai o soane le la e le tantono o le tu la e fitu e le tai au whamai o matele i na langi le le tau se vangara ia na iao e wha la braveane e le sulu mai o le lai se teimi o le tai au mai ono ieina i wanga i le tu i mantu o whangaporoa sa vili angi mai i le tu i sasai ma o le amo wantu i le fiafia tai au o le venga mo le aso sa sa neila sa mo mua leo le masino me mai langi le leile tau le aso ngafua le venga sfou a wawani i se no whanga ma sa vili mai le tu i sasai e whea lolo le malo si o langi mai i taimi o le tai au Toi whaatalo whātua i le manu le tono i Samoa i le reivaenga o le fiafio naua se fulu minute o te ai le whai a te utau i o e wau tulau tāwale nai Samoa ia ule pole o nei tong tala i titia le karasingi ngai lo le pengsing i o e
O winga o le tamo Samoa i le sofa mai o au sa vili o le mata polu. Sa vili mai saelo fitia i pea Samoa. Mai au mai au mana i timu ea fiai le atro ini siu taimi. Pe tai o se vaenga vai o pea ma o le ea. I mantu i se sae o lo anga i mali mai i lunga o le atro. O le tala fia e le ai se fautuanga po se lapta inga o wha Malaysia mo lauwhanua uma o Samoa. O le venga la mo le somo le whainga o le venga sui Samoa i winga o le tauwhamii o le soi ufi tese vaenga o le langi au ma le timu po wha pia wile ma whaitili e ono iai nisi o vaenga. Tai ama le sao le antapi solo i timu ma le asanga fua o le venga se fo le anta olu va solo ai na i timu pupu. O le tūlanga nai pioni e winga o le tau i le so. Ja, toi fo i male fai ngole venga samo au kilani ma Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O le wa se anti as fun mal tasi mi rutu tai nei lein tulai tolu na o le tolu fale pa lo tai ia wa o tauli meina. Le nei fo i vaenga o le Aoauli wa la vale do silfia e lo to pa ia malo to malu le unga o lo o nga fanga solo bai. E le feita winda lea mua o palota a le tumalo fa palota lea o vaimbaunga tolu. O le palota e le no fanga o le whaka sai matau tuta. O le olo o tulanga mua mai ai le fionga ia tai o le seu fiti ai masu le fast. Palota na ia maua i se lau maleono. Tulanga lua tiai le fionga ia lau timu ia wele se va ai sui tuto tasi. Iana palota na maua e fitu se fulu. Fitu o. Tu tolo atu iai i le suyo le chapi pi le fionga ia tu ua mali tu puola fo mai sa polu e palota na ia maua e fa se fulu ma le tolu fa tolu ma le tūlanga wha le sui tu to tasi lo na lua le fionga ia puala tamai tu puola filemoni i ana palota na maua e lua se fulu ma le tolu lua tolu pe ona wha ilo antu le tātou tono o le temi lava e maua mai ai i a tātou i unga o palota o le temi fui nao le along puili e lo tō pa ia malo o tō malu ia e malo lava le sila malo le wha toa le ringa aingo le Aoauli a misi lau i tātou le wha nau i a ingo lo wha muli mai.
sili la fafina mea taulunga ua mana na ia tele ona falesa ua faafua tonu mai maua sasa e sisifo menta tisila mosa le cattolico Letene Samoa ya mala mala maleta inole sua le palua va male sulla tonga ya manatua utukula ngatala voine ya so semana ufa ali alimalu eti le fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu ole tu feel tene Samoa ya mala mala maleta inole sua le palua va male sulla tonga ya manatua utukula ngatala voine ya so kasemana ufa ali alimalu eti le fa Samoa wana ole nanu mole mole so te filo malu now ya e mawale poto sili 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 awane ya ona olo lua ia sili sili lo loto musica malia mana yesiba música malia sema ya naitene Ay, tata
whainga Le nei mea ua e whai Ai o te ono sa I pea Ma le loto tau mawhai E ui nā tinga Le nei mea ua e whai Ai o te ono sa I pea Ma le loto tau mawhai E tina le te leo tala a tangata Ai le mawhai talu lo ua lofa Nau le atua na te si la fia mea uma Aluvia oe, oe a soleanga O se umalo le tau, tai o le vasa A tonu lava, e toi ai se isi whainga Nau nau atu male alofa O nau lou vai vai Fia mafuta fa atasi Le atua na te foa I mai E tina le te leo tala a tangata Ai le mawhai talu lo ua lofa Nau le atua na te si la fia mea uma Aluvia oe, oe a soleanga O se umalo le tau, tai o le vasa A tonu lava, e toi ai se isi whainga Tele awala le fili Wana lepe tia Lo ua lo fafa Aoauli Ma le loto tau mawhai E tinga le tele E tinga le tele Tala a tangata Ai le mawhai Talu lo ua lofa Nau le atua na te si la fia mea uma Aluvia oe, oe a soleanga O se umalo le tau, tai o le vasa A tonu lava, e toi ai se isi whainga
mai sisifo pese fretu ai afasi no mai le na fanga ela lele na unisilana. Kianga sui fefilo i le riva con le Aoauli no se antula tatu taimia lua se fulu maleiva mirute o le wate ai nei le July tolu a fe le try to ma to mai le riva con le Aoauli ma lo le fe le faiva ma lo foi le tawa tai lo to po ia ma lo o to ma lo e mo te bringo le ole tanto wanga yantu inisine o tanto ai unga o fenga palota la ititile le tu malo fa palota vai maunga tolu. O leo tonu mai le fale palota I whaato ia I le ekalesia pole no whanga o le ekalesia me tutisi. O le unga o whainga palota I le fale palota tūlanga mua lau timu ia wele se va ai o le sui tuto tasi e palota na I maua se lau se fulu male lima tasi lima. Tūlua anti ele sa o le fionga ia tai o li seu fiti ai masu o le fast e lima se fulu male valu palota na I maua lima valu. Fas fulfitu palota na maua le sui o le HPP le fionga ia tuua mali tupuola fo mai sa polu fa se fulu ma le fitu fa fitu ma le sui tuto tasi lo na lua le fionga ia pua lanta mai tu puola filimoni e se fulu ma le tolu palota na ia maua tasi tolu tanto se atuaile leisi fale palota lea I le fioanga o matau tutai le no fanga lea o le whakasa o le iunga o le whainga palota I na tulanga mua mai ai le fionga ia lau timu ia wele se va ai e palota na ia maua e fitu se fulu ma le ono fitu ono tulo atu ia le sa o le fionga ia tai o li seu fiti ai masu o le fast palota na ia maua e fa se fulu ma le fa tolu atu ia le sui tuto tasi ia pua ala tamai tu puola filimoni I palota na ia maua e lua se fulu ma le lua valu Tulanga wha, ia le sui le HPP, ia tu ua mali tu puola fo mai sa polu, I palota na ia maua e lua se fulu ma le tasi, lua tasi. Ia, tanto wanga ia tu leisi, tanto fale palota,
Fale palota lea o le e whakasā i le whioanga o matau tūta. Matau tūta. Tūlanga mua mai ei i le whale palota lea le whionga ia tai o le seu fiti ai masu o le fast. Palota le maua i se lau male ono, tasi o ono. Tūlua antu i le sao le whionga ia lauti mu ia wele se va ai le sui tūto tasi. I palota le maua e fitu se fulu, fitu o. O le tūlanga tolu o le sui o le tapipi le whionga ia tua mali tupola fo mai sa polu pa lota le maua e fa se fulu ma le tolu fa tolu e ma le tūlanga fa o le whionga ia pua a la tamai tupola filemoni sui tuto tasi le maua pa lota e lua se fulu ma le tolu lua tolu. Anga iatu i le no whanga o le Assembly of God i le whionga leo ne lauti mo ia wele se va aile tulanga mo mai elo na sai i le fale palota le palota na ia maua se lau tolu se fulu mo le lima tasi tolu lima tulua ti aile sa le fionga ia tai o li seu fiti ai masu le fast i palota na ia maua se lau luas fulu mo le fa tasi lua fa tu tolo atu yele sui le chapi pi le fionga ia tu ua mali tu pola fo mai sa polu i palota na ia maua e tolu se fulu ma le lima tolu lima. Ia mala tūlanga whā o puala ta mai tu puala filemoni sui tuto tasi na ia maua palota i se fulu maleiva tasi iwa. Tāntoanga iantu i le whioanga o vailima i le no whanga o le e whakasā. No whanga o le whakasā i vailima ma mau i luma le tūlanga mua o puala ta mai tu puala filemoni sui tuto tasi na ia maua palota i se lau iwa se fulu maleiva tasi iwa. Tu lua tu yaile sa o le fionga ya lau ti muia wele se va ai o le isi sui tuto tasi na ia maua palota e iwa se fulu ma le lima tu tolo tu yaile sui o le chapipi le fionga ya tua mali tu pola fo mai sa polu na ia maua palota e fitu se fulu ma le fitu lua ia ma le tūlanga whā o le fionga ya tai o le seu fiti ai masu na ia maua palota e lua se fulu ma le lua. O le tātou whale pānota i le whioanga leo mānolo le leo le dauwhanga le kālesia kātoliko. Tūlanga mua mai ai ia le whionga ia lauti mu ia wele se vā ai na ia maua pānota e fitu se fulu ma le fitu pānota na maua e lauti mu ia wele se vā ai. Tūlua atu e le sao le whionga ia te o le seu fiti ai māsu o le fast na ia maua pānota e ono se fulu ma le whā, ono whā. Tu tolu ia le fionga ia tua mali tu puola fo mai sa polo le chapipi e palota ia maua e fa se fulu ma le fa ia ma le tūlanga fa mai le do whanga lea ole e kālesia kātoliko i mānoro le lei na ia maua palota e luas fulu ma le ono le fionga ia puala tamai tu puola filemoni o se tasi o sui tau wā tūto tasi. I le whioanga o māngiangi, i le no whanga o le kālesia ta sofitu. Palota o lo o sili mai ai I o le whionga ia lauti mu ia, wele se va aina ia maua palota, e lua se lau tolu se fulu ma le whā, lua tolu whā. Tulua atu i le sa o le whionga ia tai o li seu fiti ai masu o le fast, e se lau ma le whā, tasi o whā. Tu tolu o le whionga ia tua mali tu puola, fo mai sa polo le chapipi na ia maua palota e lua se fulu, lua o. Ia ma le tūlanga whā mai māngiangi le no whanga o le aso fitu, le whionga ia puala tamai tu puala o le suita o vān tūto tasi na ia maua ia palota i se fulu ma le lua, tasi lua. O le no whanga o le e whakasā i le whioanga o vauala. O le do whanga o le whakasā i le whioanga o vauala, o lo o tūlanga mua mai ei fo i le sā o le whionga ia lauti mu ia we lese vā ai. Lauti mu ia we lese vā ai o le sui ia tūto tasi, na ia maua pālota i se lau ivas fulmole ono, tasi iwa ono. O le tūlanga lua, tai o le seu fiti ai masu o le fast, na ia maua pālota i se lau se fulu ma le tasi. O le tūlanga tolu, le whionga ia tua mali tu puala o le HRPP, na ia maua pālota e limas fulu ma le whā. Lima whā. E ma le tūlanga whā o le whionga ia puala tamai tu puala o le sui tūto tasi lona lua lea, na ia maua pālota e whā se fulu ma le lua, whā lua. Tāntu se antu i le no whanga,
o le ekalesia e whakasā i le whioanga leo Māngiangi. Māngiangi i le rauwhanga o le whakasā. Tūlanga mua ma iei le whionga ia lau timu ia wele se va ai na ia maua pālota e tolu se lau fitu se fulu maleono. Tolu se lau fitu se fulu maleono. Tūlua atu iei le whionga ia tei o li seu fiti ai masu na ia maua pālota i se lau mole pātia le fast. Tasi o. Tu tolu tu ua mali tu puola fo mai sa polo le chapipi e palota na maua e valu palota na maua e mala tulanga fa mai le no fangale o le whakasai Māngiangi tulanga fa mai ei puala tamai tu puola o le suitu to tasi na maua palota e ono palota e mai le no fangale o le whakasai Māngiangi. I le no whanga i nai papauta, i le hola le shrosh. Le no whanga le so i nai i tātu o loa fwoi e whaasai nisi. O loa tūlanga mua mai i fwoi le sao le whionga ia lau timu ia welese va ai. Na ia maua pālota i se lau limas fulumale valu, tasi lima valu. Tūlanga lua anti e le sao le whionga ia antai o li seu fiti ai masu le fast. Na ia maua pālota e iwa se fulumale tasi, iwa tasi. Tūtolu le whionga ia tua mali tu puola o le chapipi. Na ia maua ia pālota e limas fulumale lima. Ia ma le tūlanga wha, puala tamai tu puola. Na ia maua pālota e lua se fulu malevalu, lua valu. Ia, sei mai au na utanga tu le wha popo pe fia tātou whale pālota i o taunu mai. Ia, ai pe o ai fo i le mua lon sa le nei vaengo le Aoauli e wala vale no sil fia el pa ia. Ia, ma le mamano o le tātou. Tunu wha mano antu e ali mwhai pole e au tupu mantamali o whale tūma tausi male malo si o le rupu. E le tu malo fa pano tau vai mongo tolu. Ia ilanga ia tu le fa tinola wa ia tau i le so i Samoa. Ia wa le filifilia leo se tau suia fai pule. E le maunta fono po le pa le mene o Samoa. Ia mo le neipa ia inga lona se fulu maravalu. E pei ona fa nga solo. Noise. Mata
Vatulu Amo. Radio Samoa. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Scientists have shown that if you put a frog into boiling water, it will immediately jump out to save its life. But put that same frog into water that is normal room temperature, and then raise the heat of the water very slowly, that frog will just stay there until it boils to death. Why? Because it gets familiar and comfortable with the water at each raised temperature. So it doesn't realize how dangerously hot its environment is becoming until it's too late and it's boiled to death. You know, in a similar way, our children's lives can be destroyed if we don't realize how we might not be loving and teaching them as we should. So before we know it, they've grown older without becoming the successful, honest, and happy adults we want them to be. Even though we're living with them every day, we don't see the dangerous direction their character and friends are taking them. So as parents, we need to jump and get our kids out of that hot water by changing our bad parenting habits before it's too late. So today and tomorrow, we'll talk about some of the most important things we need to know to train our kids well so they can become successful, both professionally and personally, when they become adults and parents themselves. First, yelling and nagging at our children can become a bad daily habit that doesn't work. An angry family is not a happy family. We might think getting angry will get our kids to obey, but the more we yell and nag, the more our kids stop taking us seriously, and they learn to just tune us out. So then we parents lose control and seriously hurt our children with our words, or even by physically hitting them, to force them to obey us out of fear. But the healthiest, most effective way to teach our kids is simply to take away their favorite possessions or privileges for a short time. This way they learn the natural consequences of their bad behavior. Then they learn to control themselves and change for the better. So today, why not ask Jesus to forgive you for whatever bad habits and ways you've been disciplining your kids? He'll help you start changing so you don't make the same mistakes with your kids that your parents might have made with you. Just think a minute. If you'd like a free CD, utama olo utama sota o mau ile mauta oh yeah le fia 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 le fia fia ile meuma ile mauta olo utama
olo otama, olo otama. Sota o mau ile mauta. Oh yeah, let fia, fia. Oh yeah, let fia, fia. Oh yeah, let fia, fia. Ele meauma, ile mauta. Olo tama, olo tama. Ele meauma, ile mauta. Oh yeah, let fia, fia. Oh yeah, let fia, fia. Oh yeah, let fia, fia. Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. There is joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Praise pour it out. Let me hear you shout. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Ale tanto whantunga le dai le dei vaengo le Aouli mai le au fi pesena o le Sisa Records for mai sautau ma o il fale o loktoma. Taulunga tuele polkala mena o le think a bit of boy ma le dei vaengo le Aouli ina wan toi iwa ni miru talo toi o tale o le tula e fa. E o la to mo seisi ona fa poponga i le dawe sfope anta tu wolia e le lo famalanga le o le tua. O maua mai le unga o le tanto whinga pano tai Samoa te le lopena e tango wha popo anta tu merana na uta ua. E falling mai o le wei ele swinga i le unga o le tanto whinga pano ta lea le titi a le tuwha malo wha palo ta o vai maunga tolo. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Ai le tu wonderful le ringa le fiafia e afoi. E fia fa ilo antu ia tanto whaitonga momua wa manatua. E se le whaitonga momua e se le whaitonga alo ia o tanto panunta. Ai e fōringa mai. E mantua mau i luma ia whainu mera ma panunta na maua. E le sui lea sa avea e ma sui a whaipule ma minister fo i o le kampedenta i le nanto sanga po le dampa ia inga watua i atu. Le fionga lea ia launtimu ia we le se va ai. E le tauwanga sa whai eipo ai o la ato e pale mai le tofi o le tumalo o pālota i le whaitonga momua ia na o whaitawina i le so. E whale pālota i se fulu ma le tasi na mawai e le fionga ia launtimu ia we le se va ai pālota
e afe ono se lau iwa se fulu ma le lima. Afe ono se lau iwa se fulu ma le lima. Ea e lei whaitawina tātou pālota whaapitoa. Ea ai atono e lei se singatele o le unga lewa taule maina. Ea ma le tātou whaamamunga le pei o na whaamawina i le nivaenga o le Aoauli. O le tūlanga lua i le whaitaunga o pālota i le whaitaunga muamua. O lo o tūlanga lua mai ai le whionga i a taioli seu fiti ai masu. I pālota na ia maua mai whale pālota e se fulu ma le tasi e iwa se lau whas fulu ma le iwa. Iwa se lau whas se fulu ma le iwa. E no fola me whaatustusa ia le se senga o suitau vana e lua ma la pālota na maua. Ia e te maua ai le se senga na e afo. E ono se lau monotupu. Ono se lau monotupu. Ia pālota nai e se ai. Ia suitau vana e to lua. O le suitau vā ua tūlanga tolu i le tauvanga lava lea. O le whianga lea ia pua ala tamaitu puola Filemoni. O ia o le suitu to tasi. Ia na ia maua pālota e 5 se lau tolu se fulu ma le lua. 5 se lau tolu lua. Ia ma le tātou suitau vā lo na whā. Ia o le foi e tūlanga whā e le tātou tauvanga o le whainga pālota le titi. A le tūmā lauwha pālota o vaimongo tolu. O le whianga lea ia tuua mali tu puola fo mai. Te whasa wantu o le tūlanga tolu. O le whianga ia tuua mali tu puola fo mai sa polo o le chapipi. Le ia maua pālota e 5 se lau tolu lua. 5 tolu lua. O le whasa unga le da. O le whianga ia tuua mali tu puola fo mai sa polo o le chapipi. Le ia maua pālota e 5 se lau tolu se fulu ma le lua. Ea ma le suitau vā tuto tasilo na lua. Le whionga lea ia pua ala tamaitu puola Filemoni. Na ia maua leo whainga nei o pālota e whā se lau tolu se fulu ma le valu. Whā se lau tolu se fulu ma le valu. Ea o le unga na le whainga pālota le titi le tūmalo wha pālota o vaimonga tolu. Wha malo atu i le paia le silasi o le tūmalo. Ea amata mai monga te tele se iau i se o pito i titi o lena whaalia lana langolango sua fo i ala i le whaalia o lana i antau i le so. Ea malo le pālota malo fo i le on sai taulunga atua i mala tautua. Le riva e ngole fiafi manuia le whai ngole viaso ma ngalo i so leo i leo titi whaitama Samoa. Sa mai le sa o le fionga iali i antau sa vema le polo kalame o le ganga i fo whaiva. Awane e misia le polo kalame o a whai ngoina ole o oe ma le tūla fono. Tasi mei le whionga i le lisantini le tofa e atu maravao siki ashu soifua ma mana tua au fuala au. O ata uma o petu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali le pasina se i esu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafiakiana ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tunele a omae mane ilano oleni na oa umasia ukele nofo imama pei lesi tau langa o Samonei ai mana tua pea o upolu ole ingole osu o motu ele mafai hama o nangalo le tape mali o mai singano olo onofo haitine matama yungalona awala lau papa le pasina se i esu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafiaki
se matata na tulele a o mai mane ilano ole ni na o umasi a ulele Samoa, the